Tema husi mini workshop ne'e mak promove direitus umanus iha Timor-Leste, aliñamentu nesesáriu no direitus umanus iha ligasaun esplisitamente ba direitu diversidade ema ho identidade LGBTQI+ no ema ho defisiénsia. Diretora Ezekutiva Arco-Íris Timor-Leste, Bela Galhos, informa, papél importante husi Arco-Íris Timor-Leste mak halo advokasia, fahe informasaun no defende direitu komunidade LGBTQI+ no ema ho defisiénsia sira iha Timor-Leste. Papél importante husi Arco-Íris Timor-Leste maka halo advokasia, fahe informasaun i defende direitus komunidade sira ne'ebé maka marjinalizadu, hanesan ema LGBT i mós ema ho defisiénsia. I papél ida-ne'e ami hala'o iha tempu naruk, i hanesan ita hotu hatene katak kestaun ida grupu marjinalizadu ne'e labele sai de'it kestaun Arco-Íris sira-nian. Maibé tenke sosiedade tomak nian, liuliu husi parte sira ne'ebé maka halo lei, kaer governasaun. Atu nune'e programa governu nian rasik ne'ebé maka beibeik hatete slogan ida be labele husik ema ida iha kotuk ne'e, ne'e klaru labele husik duni. Tanba na realidade ita ko'alia hanesan ne'e, mas ema lubuk boot sei iha kontinua iha kotuk. Ida-ne'e maka dudu Arco-Íris atu kontinua sai lian, halo defensoria, advokasia i fahe informasaun ba komunidade, atu nune'e mós ajuda ema nia persepsaun loloos sobre komunidade LGBT. Iha fatin hanesan, Provedór Direitus Umanus no Justisa Virgílio da Silva Guterres hatete, presiza sosiedade nia konsiénsia simu ema hotu atu moris ho unidade iha diversidade, nune'e labele tau ema ida iha kotuk. Ne'e realidade sosiál ida ne'ebé ke ita hotu, Provedór Direitus Umanus, hanesan entidade ne'ebé ke Estadu estabelese atu promove direitus umanus, atu halo advokasia ba direitus umanus, liuliu ba grupu minoria no grupu marjinalizadu sira. Entaun, ita haree katak komunidade LGBTIQ+ ne'e sai hanesan grupu ida ne'ebé, komunidade ne'ebé ke ita-nia sosiedade ho meius oioin sei tenta atu ignora, tenta atu nega, maibé ita hotu haree katak sira-nia ezisténsia ne'e sai realidade ida. Entaun, ha'u-nia partisipasaun iha ne'e atu fahe hanoin sira-ne'e, atu enkoraja nafatin organizasaun sira ne'ebé ke iha, Arco-Íris, Planu Internasionál, ho mós organizasaun sosiedade sivíl sira seluk, maluk sira ho defisiénsia, atu ita sei kapás ba malu, atu kontinua halo advokasia, atu liafuan ida ne'ebé ke ita mós halo parte ona iha kampaña globál ne'e, dehan No One Left Behind ne'e, ne'e la'ós iha diskursu polítiku de'it, la'ós iha kampaña polítika de'it, maibé iha realidade sosiál, ita prova duni katak ita la husik ema ida iha kotuk, ema atu ho defisiénsia ka, ema ho orientasaun seksuál ne'ebé ke oioin. Iha sorin seluk, estudante UNTL Cristiano de Graça Bosco ne'ebé partisipa iha workshop ne'e konsidera workshop ne'e importante tebes atu fó hanoin ba ema hotu hodi labele diskrimina ema LGBTQI+ no ema ho defisiénsia sira-nia direitu ba iha liberdade de espresaun. Prontu, Timor-Leste Estadu ida ke direitu demokrátiku, ne'ebé Konstituisaun garante ba ema hotu-hotu iha direitu hanesan, liuliu iha Konstituisaun da Repúblika, artigu 16 ne'ebé ko'alia kona-ba universalidade, igualdade, ema hotu-hotu hanesan iha lei nia oin, la iha diskriminasaun ba rasa, kór, polítiku, seksu, relijiaun, seluk tan. Tarjetu alvu ba mini workshop ne'e ba membru LGBTQI+, sosiedade sivíl ka stakeholders, Parlamentu Nasionál iha Dili, fó rezultadu hodi halibur objetivu espesífiku ba ideia pozitivu sira, liuliu iha polítika no lei sira ne'ebé bele hadi'a bem-estar komunidade LGBTQI+ iha Timor-Leste, garante liberdade espresaun ba membru LGBTQI+, la ho estigma, diskriminasaun no violasaun, promove direitus umanus ba komunidade LGBTQI+, tuir espíritu Konstituisaun RDTL no konvensaun internasionál sira.